Ana, moana whenewhene, hai aha te kaukau ki roto i taua moana rā. He wahine e mōhiotia whānuitia ana mō āna mahi pāpāho i roto i Te Tai Tokerau. Ko Ngāwai Herewini tāku e kōrero atu nei, ā, kei te kakama ia ki te whai i tētahi tūranga ki te Kaunihera o Te Raki hei ngā kōwhiringa pōti ā-rohe e haere ake nei. Ko te wai Māori tēti o ana tino kaupapa. Ko te oranga o a tātou awa, na te mea he tino raru ana te taha ki o tātou awa, i runga i tērā, ko te wai ora, ko te wai Māori, kei hea tērā? He reo ka rangona i te reo irirangi o Te Hiku o te Ika. Mo te roanga atu o ta tātou ata. Ināianei kei te whai ia i tētehi tūranga hei kaikaunihera i te Kaunihera o Te Tai Tokerau ki te Raki. I tēnei wā, kua tino kaha te kitea pea, kaha atu i ngā tau ki mua, i te kite o, te kitenga o tātou e kaha ana ki te tū. Nō reira he mea pai. Tēnā pea ko te tīmatanga tēnei. He whānui ake te rohe o Te Tai Tokerau, e toru ngā takiwā, e iwa ngā kaikaunihera, ko te 10 te koromatua. Mahi miharotanga. Ka whea nei ngā tau a ngā wai i te ao pāpāho, he kaihāpai i ngā kaupapa mātauranga Māori, he kanohi i te pouaka whakaata. Ia tonu taua tangata ra. Nāna i tīni tana ingoa. Kei haere mai hoki ngā whanaunga ki te patipati moni mā rātou. Te mahi ki te taha o a tātou marae, i roto i ngā kura kaupapa, ki te taha hoki o ta tātou reo rangatira i kaha te haere ki roto i ngā hāpori ki te hāpai, ki te ako i to tātou reo. Ka kati te wā tuku pōti a te tuaiwa o Whiringa-ā-nuku. Heoi anō, kotahi te kupu a ngā wai. Whakahokia waua pepa, tuhia, tohua tāu e tautoko ana, whakahokia taua pepa kia hua ai taua tohu āu. Anzac Pikia, Te Karere.